كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله الرحمن الرحيم. Гьали гелейик 137-нчи гьадис. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден. عن أبي المنذر أبي بن كعب رضي الله عنه قال: كان رجل لا أعلم رجلا أبعد من المسجد منه, дей. Убай бин Каъб айта, Аллагь рази болгъур. Бир гиши бар эди, бир гиши. Валлагьи, масжитден шондан йыракъ адамны мен билмей эдим, дей. Шончакъы да йыракъда турагъан. وكان لا تخطئه صلاة. Бир де намазгъа бу адам хантав болуп, геч къалып болмай эди. فقيل له, огъар айтылды. أو فقلت له, яда мен айтдым огъар, дей. لو اشتريت حمارا تركبه في الظلماء, бир эшек сама алсанг, къарангы гечеде юрюй туруп гелмеге. وفي الرمضاء, яда бир исси де, исси гюнлер бек. فقال, айтды: ما يسرني أن منزلي إلى جنب المسجد. Мен сюймеймен, мени шат этмей мени, мени уьюм масжитни къырыйында болгъан буса эди деп де ойлашмайман. Ай, сюймеймен шону, дей. Неге? Неге сюймей? Ажайып тюгюлмю, къара. إني أريد أن يكتب لي ممشاي إلى المسجد. Мен сюемен масжитге багъып, мени юрюген аватларым язылгъанны сюемен, дей. Аллагьу Таала шогъар зувап язгъанны. Ай, магъа шо аякъларым къыямат гюн шагьат болгъан, шо маъналар барысы да. ورجوعي إذا رجعت إلى أهلي. Ва масжитден мен уьйге къайтагъан заманда шолар да бары да мени зувап ягъыма язылгъанны сюемен. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айтды, дей: قد جمع الله لك ذلك كله. Сагъа Аллагь шуланы барысын да жыйды деген, ай, язды деген. Гьали бу гьадисден де англашылды, валлагь, гёресен, асгьабалар бир де енгилликни излемеген масжитге бармакъ учун да. Шу ибадатланы къыйын тёгюп кёп этген чагъы зувапны кёп гёре болгъан. Масала, гьали биз де билебиз, алдынгылар юрюп бара болгъан гьажгъа. Неге? Юрюп барып, къыйын тёгюп баргъан чагъы, шонда ибадатгъа башгъача юрегинг, Аллагьгъа бакъмакълыгъынг башгъача бола. Гьали барып самолётдан топ деп тюшесен, барып онда енгил гелген затны къадирин, акъчаны да билмей адам, тюгюлмю? Енгил гелген акъчаны къадирин билмей. А къыйыны булан алгъан акъчаны адам бек чыгъарып харжлайгъанны да ойлаша туруп харжлай. Бек ойлашып. Муна шу ибадатны сен къыйынлыгъын алгъанда, шону къадирин де билесен, Аллагьны янында кёп де языла. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا يا ربي، شكرا.